Zoo siab tau txais tag nrho cov niam cov txiv thiab nrog rau ib tsoom phooj ywg los koom nrog rau kuv xov xwm nyob rau hnub no. Sib ntsib nyob rau hnub no kuj yog hnub tim 15 lub 7 hli 2025, cia siab tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nyob rau hnub no. Nyob li ntawm xov xwm kuv coj los tham kuj yog me ntsis xov xwm nyob rau teb chaws Nplog, hais txog rau ntawm qhov chaw casino nyob rau hauv lub teb chaws Nplog qaum teb Xam Liaj Kham. Dhau qhov ntawd los mus kuj yog xov xwm hais txog rau ntawm kwv tij Hmoob uas yog nyob rau lub zos Ceem Tooj, uas yog raug cuab khim los ntawm kev ua lag luam txhaum cai thiab. Tom qab ntawd los mus kuj yog kwv tij Hmoob ua luam yaj yeeb txhaum cai ib yam nkaus. Yog li ntawd peb sib cog los mus saib mloog rau xov xwm nram qab ntawm no. Xov xwm ua ntej ntawm no raws li ntaub ntawv xov xwm tshaj tawm ntawm AFP kuj tau tshaj tawm los mus hais tias, raws li cov xov xwm nthuav tawm nyob rau hnub tim 14 nag hmo dhau los, kuj tau hais tias nyob rau cheeb tsam ntawm Xam Liaj Kham, lawv hu tias Golden Triangle Special Economic Zone. Qhov no yog ib qho chaw hais txog rau ntawm qhov chaw tseem ceeb rau fab kev lag kev luam thiab nrog rau kev koj a xab kam. Qhov no yog ib qho chaw ua ntau tsav ntau yam muaj txoj kev txhaum cai loj. Lossis yog nyob rau tam sim no nws yuav los mus rais ua ib qho lawv hu tias Las Vegas nyob rau teb chaws Nplog. Cheeb tsam ntawm no lawv tau tsim kho nyob rau thaum xyoo 2007 ntawd, mas lawv kuj yuav tau xauj lossis yog siv thaj av ntawd li ntawm 99 lub xyoo. Qhov no yog ib qho nce los mus rau ntawm pawg King's Romans. Lawv lub hom phiaj yog tsim kho kom cov neeg tuaj mus tsham teb tsham chaw ntoj ncig, nyob rau hauv kuj muaj chaw twv txiaj, casino, resort, uas yog muaj kev vam meej tshaj plaws nyob rau caij nyoog no lawm. Cheeb tsam ntawm no yog ib cheeb tsam nws rais mus ua qhov xum kas lossis qhov chaw loj nyob rau ntawm kev koj a xab kam thiab nrog rau cyber. Kev ua lag ua luam txhaum cai, ua lag ua luam muag neeg, lawv tias foj nkees thiab qhab mos nus. Qhov chaw ntawm no nws raug coj los ntawm cov neeg Suav lossis cov Suav yog cov neeg kav coj, tsis tau kev saib xyuas, tsis tau kev kav coj los ntawm nom tswv lossis los yog lawv hais tias los ntawm thaj kas. Casino yog ib qho chaw hais txog rau ntawm fab kev koom tes nyob rau ntau pab pawg tuaj mus twv txiaj yuam pov thiab nrog rau kev khwv nyiaj khwv txiaj. Qhov chaw casino ntawm no yog ib qho chaw uas yog muaj kev vam meej, tab sis tej vaj tse kuj yog raug kaw. Qhov tseeb tiag nws yog ib qho chaw uas yog phem lossis lawv tias hoj haib heev txog rau ntawm cov neeg koj a xab nyab kam. Tsoom tub sab ntsuam los ntawm International Crisis Group lawv tau hais tias cheeb tsam ntawm no yog ib cheeb tsam tsim los mus ua chaw twv txiaj casino, ua kom cov tub ntoj ncig tsham teb tsham chaw tuaj mus ntoj mus ncig, tuaj mus ua lag ua luam. Nyob rau hauv kuj tseem muaj cov neeg dag haub dag ntxias los mus rau fab nyiaj txiag, lossis lawv tias cov nav toob tuam loj luas txog rau ntawm fab nyiaj txiag lossis cov keej call center. Nyob li ntawm Caj Vwm kuj yog ib tug coj tus tswv cuab ntawm pab pawg kev lag luam King's Romans los mus rau tam sim no kuj yog raug teb chaws Amelikas tseem uas yog muaj kev yuav lub txim rau thaum xyoo 2018 ntawd los mus rau ntawm teb chaws Askiv nyob rau xyoo 2023, mas nws kuj tau muaj kev nug los mus rau ntawm Caj Vwm. Tab sis txij li thaum ntawd los mus lawv tsis tuaj yeem tiv poj tau yog yawg Caj Vwm ntawm no, nws yog tus tswv cuab ntawm cov chaw ua lag ua luam King's Romans nyob rau Xam Liaj Kham los yog Toob Pheeb ntawm xeev Npos Kaub. Yog yuav muab hais los mus txog rau ntawm qhov chaw King's Romans los yog qhov chaw twv txiaj casino nyob rau Toob Pheeb xeev Npos Kaub ntawm no, nws yog ib qho chaw txhua tsav txhua yam txhaum cai ces puav leej nyob rau hauv tag nrho. Kev ua lag ua luam muag neeg, kev koj a xab kam cyber, cov keej call center, puas tsav puas yam ces puav leej nyob rau hauv no raws li ntaub ntawv xov xwm tau tshaj tawm los mus. Los mus rau xov xwm txuas ntxiv tom ntej ntawm no yog xov xwm txog rau ntawm kwv tij Hmoob raug cuab khi. Nyob rau ntawm ntaub ntawv xov xwm tshaj tawm nyob rau ntawm cov tub ceev xwm nyob rau Npos Kauj kuj tau tshaj hais tias tsev ua lub hauj lwm saib xyuas tiv thaiv cov neeg ua luam tshuaj muaj yees tshuaj txhaum cai nyob rau lej thib uas yog 2042 nqis nyob rau hnub tim 20 thaum lub 5 hlis 2025 no hais tias nyob rau hnub tim 17 uas yog thaum lub 5 hlis dhau los no, sij hawm thaum 7 moo cov tub ceev xwm tau daws tso tej teeb meem kev kub ntxhov cov neeg ua luam yaj yeeb txhaum cai nyob rau ntawm lub zos Kon Twm, nroog Paj Thas, xeev Npos Kauj. Lawv kuj tau tshawb xyuas ib lub tsev, tus kwv tij Hmoob lub tsev uas yog raug tshawb nyob rau zaum no nws hu hais tias Neeb Vwj, hnub nyoog 33 xyoos, thiab nrog rau nws tus poj niam kuj hu hais tias Maiv Vwj thiab kuj yog siv tus txiv lub xeem, muaj hnub nyoog 29 lub xyoos. Nkawd ob leeg yog txij nkawm niam txiv ua liaj ua teb yog haiv neeg Hmoob nyob rau ntawm lub zos Ciam Toos, nroog Paj Thas, xeev Npos Kauj. Cov tub ceev xwm tau mus tshawb xyuas hauv nws lub tsev vim yog muaj neeg tshaj xov tuaj mus hais tias nws muaj qee yam txhaum cai nyob rau hauv. Cov tub ceev xwm tau tshawb nyob rau hauv nws lub tsev pom ib rab phom kej nrog rau ua ke ntawd. Tub ceev xwm kuj tseem tshawb tau yog peb lub taub hau tshuaj nees uas yog muab zais rau hauv tsev thiab. Tom qab ntawd cov tub ceev xwm tau los mus tshawb xyuas puag ncig ntawm lub tsev, kuj pom cov tshuaj nees tshuaj vwm tag nrho yog 85 pob tsib hnab me. Muab xam los mus ces muaj txog li ntawm 173,000 ntsiav. Cov yeeb nees ntawm no kuj yog muab zais rau tom ib lub tsev nyob rau saum cov nqeeb, lub tsev yog nkuaj nyuj. Tom qab ntawd cov tub ceev xwm kuj tau coj txog rau ntawm khub niam txiv ntawm no coj mus rau tom tsev hais plaub hais ntug, tsev kaw neeg. Lawv tau sau raws li cov lais kas uas yog muab los zaum no muaj xws li tshuaj vwm yog li ntawm 86 pob tsib hnab me, muaj txog li ntawm 173,000 ntsiav. Phom kej yog ib rab, cov taub uas yog coj los hau tshuaj nees ntawd yog li ntawm peb lub taub. Los rau tam sim no tsev tub ceev xwm tau coj ob tug txij nkawm no mus rau tom tsev kaw neeg, mas los mus rau tam sim no xov xwm nyob rau ntawm xeev Npos Kauj kuj tsis tau tshaj los mus ntxiv hais tias los mus rau tam sim no ob tug txij nkawm ntawm no nyob txim pes tsawg xyoo thiab poob nyiaj ntau li cas txog rau ntawm kev ua luam yaj yeeb txhaum cai. Qhov ntawm no yog ib qho uas yog cov yeeb ntau kawg nkaus, tej zaum kuj yuav muaj lub txim uas raug kaw kom tag txoj sia los kuj tsis paub thiab kuj yog tos tsev txiav txim seb lawv yuav tshaj tawm li cas los mus. Los mus rau tsob xov xwm txuas ntxiv rau tom ntej ntawm no raws li ntaub ntawv xov xwm ntawm tub ceev xwm xeev Huam Phas kuj tau tshaj tawm los mus hais tias nyob rau thaum tog nruab nrab thaum lub 5 hlis dhau los no, cov tub ceev xwm nyob rau ntawm nroog Xam Nuam xeev Huam Phas lawv tau hnov xov los ntawm cov niam txiv pej xeem lossis lawv tias phuam lab mees li, kuj yog tau muaj kev tshaj xov lais ngas tuaj mus rau tsev tub ceev xwm muaj neeg ua luam yaj yeeb txhaum cai nyob rau cheeb tsam ntawm cov tub ceev xwm saib xyuas lub zos Phom Thom. Yog li ntawd cov tub ceev xwm tau hnov tej xov ntawm no lawv kuj tau maj nroos mus xyuas nyob rau ntawm lub zos Phom Thom tom qab ntawd mus kuj yog tau mus txhom tau ib tug kwv tij Hmoob hu tias Tub Vaj hnub nyoog 54 xyoos nyob rau ntawm lub zos Phom Xab Vaj. Nyob li ntawm kev txhom tau zaum no, lawv muab tau cov yeeb nyob rau hauv tus kwv tij Hmoob ntawm no yog 120 ntsiav, ib lub tsheb cav Honda Wave tsis muaj paib tab piam. Cov tub ceev xwm kuj pab pawg Phom Thom ntawm nroog Xam Nuam, lawv thiaj li tau muaj kev sib tham nrog rau cov tub ceev xwm nyob rau tom nroog loj Xam Nuam uas raws li kev tshawb vaj tsev, mas yog li ntawd lawv tau tawm ib tsab ntaub ntawv tshawb tus kwv tij Tub Vaj ntawm no lub tsev. Tom qab lawv tau los mus tshawb lub vaj lub tsev kuj yog hais txog rau ntawm cov tshuaj neeg tshuaj vwm tau muab tau li ntawm 99 ntsiav, thiab nrog rau ke ntawd tseem muaj tsib lub mos txwv nyob rau hauv nws chav pw. Yog li ntawd cov tub ceev xwm los mus tshawb txuas ntxiv thiab tseem yog pom cov yeeb nees li ntawm 120 ntsiav uas yog muab khi tso rau hauv tsev thiab. Yog li ntawd cov tub ceev xwm thiaj li tau txhom txog rau ntawm tus kwv tij Hmoob Tub Vaj coj mus rau tom tsev txiav txim plaub ntug nyob rau ntawm xeev Huam Phas hauv nroog Xam Nuam txhawm rau qhov hais raws li txoj kev cai lij choj lawm yav tom ntej lawm. Raws li kev soj nug txog rau ntawm tus kwv tij Hmoob ntawm no nws kuj tau hais tias cov yeeb nees yeeb tshuaj ntawm no nws kuj yog nws li tiag vim nws tau yuav coj los mus haus, mas nws thiaj li yuav npaum li no coj los haus xwb. Nyob rau ntawm tej cuab yeej riam phom los sis tsib lub mos txwv ntawd no ces kuj yog nws li nws yuav coj los mus tau siv, uas yog coj mus raws tsiaj hav zoov hav tsuag. Ces cov khoom los sis cov khoom kas uas yog cov tub ceev xwm muab tau zaum no puav leej lees tias yog nws li tag nrho. Los rau tam sim no tsev tub ceev xwm tseem yuav muaj kev soj ntsuam nthuav dav txog rau ntawm lawv pab pawg ua luam yaj yeeb txhaum cai, txhawm rau qhov yuav ntes coj los mus khi, coj los mus cuab hais raws li kev cai lij choj lawm yav tom ntej. Tag nrho ntawm no kuj yog ntaub ntawv tshaj tawm txog rau ntawm kwv tij Hmoob ua luam yaj yeeb txhaum cai nyob rau teb chaws Nplog raug cuab khi los ntawm txoj kev ua txhaum cai. Nyob rau ntawm ntaub ntawv xov xwm nyob rau tog sawv ntxov hnub no kuv tsuas muab tham coj los tso tseg li no. Peb mam sib ntsib sib cog saib mloog rau xov xwm tshiab nyob rau tom ntej no. Sawv daws nyob zoo.